Ndiniteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri nombonesha kuri yacu kandi yanyu Muhuza TV. Uyu numwanya tugiye kubagezako amakuru biriko biravugwa bigezweko muri kano kanya ngaha mu gihugu c'u Burundi. Na makuru tuza kugaruka kuri vyinshi bitandukanye cane ku biriko biravugwa mu bisata nka politike hagati y'akazi na muntu, imigenderanire n'andi makungu ndetse n'ibindi vyinshi biriko biravugwa irya nino ngaha mu gihugu c'u Burundi. Na makuru tuzagaruka cane kubiriko biravugwa ku matora yoba agiye kuba mugambwe CNDD-FDD. Na matora agaragaza uzohagararira uyu mugambwe mu matora y'umukuru w'igihugu mu mwaka uza w'ibihumbi 2027. Ni mu gihe umugambwe CNDD-FDD watanguye amasengesho yo kurindahaza Imana. Na amasengesho yatanguye ku munsi wa kane w'indwi turimwo hari kwigenekerezo ya 24 nze ndamukiza uyu mwaka w'ibihumbi 2026. Na masengesho yatunganijwe n'umugambwe CNDD-FDD yo kurindahaza Imana ndetse no gutegura ivyiri koraniro ry'uno munsi aho baza kugaragaza umukandida azohagararira uyu mugambwe mu matora y'umukuru w'igihugu mu mwaka w'ibihumbi 2027. Ni vyinshi vyagiye biravugwa kuva muri nzero uyu mwaka w'ibihumbi 2026 cane ku matora y'umunyamabanga w'umukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ubwo Reverend Ndikuriyo yahabwa ubugira kabiri kiringo co gutwara uyu mugambwe ku rwego rw'igihugu kuva mu mwaka w'ibihumbi 2026 gushika mu mwaka w'ibihumbi 2031. Ndetse kandi kimwe mu bikorwa yagomba kurangura no gutegura neza amatora y'umukuru w'igihugu yo mu mwaka w'ibihumbi 2027. Ni kenshi vyagiye biragaragara muri CNDD-FDD aho cane kuva mu mwaka w'ibihumbi 2020 ubwo Petero Nkurunziza we yarafise uwo ashaka kugena ngazo umusubirire mu mabanga yo kuba umukuru w'igihugu bikarangira aba CNDD-FDD bishiriyeko undi. Gusa muri kano kanya amwe mu makuru turiko turaronka nuko President Evariste Ndayishimiye ashobora kongerwa akaba ari we yizegwa n'abagumya banga b'umugambwe kugira ngo azokwitoze mu mwaka uza. Ibi mbere turabisanga no mu vyatangajwe mu minsi iheze aho President Ndayishimiye yishuranye n'imbwa itukura aho yari katanguza ibijanye no gutegura amatora y'umukuru w'igihugu y'umwaka w'ibihumbi 2027. President Ndayishimiye yaravuze ku nyandiko zari zerutse gushigwa habona n'urubuga imbwa itukura rukorera kuri X yahoze ari Twitter. Imbwa itukura yanditse ku wa gatandatu uheze w'indwi iheze ko CNDD-FDD tegekanye ikoraniro kaminuza kuri uyu munsi genekerezo ya 26 ndamukiza uyu mwaka w'ibihumbi 2026 ryoba rigamije gutora Evariste Ndayishimiye nk'umukandida wayo mu matora y'umukuru w'igihugu. Urubuga imbwa itukura rwanditse ko bahariho kandi n'intumbero yo gushira ayo matora mu kwa mbere canke ukwa kabiri k'umwaka uza w'ibihumbi 2027. Mu nyishu yiwe yumvikanamwo ishavu aho Evariste Ndayishimiye yavuze ko umuntu arinze yitimbwa aba ari imbwa nyene ngo yebaza ko atanumwe azoyikurikira. Ndayishimiye yagiriza iyo mbwa kishaka guhamura abantu. Ntaco yavuze kubijanye no kumugambwe woba uzomwemeza mu mpera z'indwi ahubwo yabeshuje ivyuka amatora yo hava ba muri nzero canke ruhuhuma umwaka uza. Mu vyo imbwa itukura yanditse nayo ntiyatevye kwishura Ndayishimiye aho yagize ati: ndashimye nyenicubero ko mwafashe umwanya mukamvuga gusa ndakwibutsa ivyo mvuga uba wabivuze twicaranye nayo matariki yahinduye kuko ndabivuze. Mbega amatariki navuze ya kongre iyo kukongera manda yo kutayavuze niyo mugambo wo kwigumiza ku butegetsi nawo nzowuvuga komera. President Ndayishimiye yashize uru rubuga ku rundi rwego urubuga imbwa itukura. Mu bisanzwe umukuru w'igihugu ngo ntiyishurana n'ibitagira agaciro we nyene abahejeje kubiduza. Urubuga imbwa itukura ruvuga ko ari rw'umugwanyi yinjiye muri CNDD-FDD kuva mu mwaka w'igihumbi 1996 ni ntagoheka kuva muri uwo mwaka w'igihumbi 1996. Rukunze kandi gushira habona amabanga yo ku rugamba rwa CNDD-FDD be n'ibinyegejwe mu butegetsi. President Ndayishimiye yavuze ko nyene ari urubuga ko nyene urubuga ari imbwa nyene none umukuru w'igihugu arishurana n'imbwa n'ukuri. Ibi ni bibazo vyibaza mu ntango runo rubuga imbwa itukura barwise urwa Bertin Gahungu General ariko arapfunzwe baratangaye kubera rwagumye rukora ari abarwitiriye abandi. Benshi bakavuga ko rero ikoraniro kaminuza ry'uyu mugambwe riza kuba kuri uno munsi ryo kwemeza President Evariste Ndayishimiye nk'umukandida wa CNDD-FDD ryoba ari ryo kuza kwemeza President Evariste Ndayishimiye nk'uzohagararira uyu mugambwe mu matora y'umukuru w'igihugu yo mu mwaka uza.
Sivyo gusa kandi kubijanye n'amatora kuko benshi hari vyinshi bariko baranugwanugwa muri iki gihe cyane cyane n'ubundi bijanye no ku matora. Bamwe bati koko mbego umugambwe CNDD-FDD ubufise umugambi wo gukuraho ibijanye n'amatora be n'ibiringo vy'umukuru w'igihugu. Ibi ni vyagarutsweho n'urubuga Imbwa Itukura. Perezida Evariste Ndayishimiye yagirije ko rwatangaje amakuru y'ibinyoma. Ibi kandi navyo vyoba bikubiye muri raporo ihejeje gushirwa habona n'ishirahamwe rigiteka riharanira agateka kazina muntu. Akaba ari umwihwezo w'amashirahamwe rigiteka na Kingo Murundi kwijambo ry'umukuru w'igihugu, ivyo bise programme Museke. Dufatiye ku makuru twari dusanzwe dufise mu mashirahamwe yacu ajanye n'umugambi wa CNDD ufise wo gukuraho Burundi bijanye n'amatora be n'ibiringo vy'umukuru w'igihugu ategerezwa kumara ku butegetsi, ngijambo ryari rishikirijwe n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye riteye amakenga menshi kuri uwo mugambi. Benshi rero ngo bashimye gutera kama Barundi n'amakungu huko hamwe mu mugambi woramo kushizwe mu ngiro igihugu cy'u Burundi cyo bakigiye mu kaga kadasanzwe cyane cyane mu bijanye n'agateka kazina muntu be n'intwaro ibereye. Mutimbega umukuru w'igihugu yobashatse kuba arategura imitima y'abarundi. Ico ni cyo kibazo gihambaye cyo kwibaza muri iryo jambo ry'umukuru. Umukuru w'igihugu ngo ntabona akamaro ko kuja mu matora. Ageranya amatora y'igihugu n'abera mu mugambwe wa CNDD-FDD aho no kwiherera abifata nk'ibisanzwe. Uhundi mwanya akabona ko ibiringo vy'umukuru w'igihugu bidakenewe kuko bituma igihugu kidatera imbere. Aranegura kandi amakungu aguma yivanga mu itunganywa ry'amatora n'ibwirizwa shingiro vy'ibindi bihugu. Uti amatora atwara uburyo bwinshi, dushobora no kuyakorera ku mitumba nk'uko muri CNDD-FDD bikorwa. Ibihugu vyateye imbere nta matora vyirirwamwo, niko Evariste Ndayishimiye yatangaje. Kwigenekerezo ya 2022 ndamukiza uyu mwaka w'2026 niho haba ibirori vy'iyugururwa ry'inyigisho zijanye n'amatora y'umukuru w'igihugu azoba mu mwaka uza w'2027. Lancement de la campagne d'éducation électorale pour l'élection présidentielle de 2027. Ibirori vyabere ku kibuga c'umupira Ingoma kiri ku mugwa mukuru wa politike Igitega. Ijambo Ndayishimiye yashikirije risa n'iryagomvye gushira habona amakuru avugwa nk'ibanga muri CNDD-FDD ko ari umugambi wo gukuraho Burundi bijanye n'amatora mu gihugu, harimo gukuraho ibiringo umukuru w'igihugu amara ku butegetsi. Nkuko biri no mu makuru twari dusanzwe dufise aturuka mu masoko yacu yabari imbere mu mugambwe wa CNDD-FDD. Utireka tuvyita urukuru ruri mu mugambwe CNDD-FDD nkuko abarundi bakunda kubivuga, ariko urwo rukuru ntiruri kure cyane y'ivyo Evariste Ndayishimiye yashikirije, ari navyo bituma bamwe bibaza nimba umukuru w'igihugu atoba yatanguye ico bita gutegura imitima y'abarundi kuri uwo mugambi. Gurura ijambo ryiwe umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ntiyatinye kubwira abari muri ivyo birori ko basa neza bateye imbere ugeranije no mu mwaka w'2005 igihe CNDD-FDD yashika ku butegetsi. Mu kwirengagiza ngo ibibazo abarundi barimwo yagize ati nakajya ko gukengurukira Imana turiko turaba uku turi ngaha tukibuka mu mwaka w'2005 tukija mu matora ya mbere inyuma yari yapfuvye mu mwaka w'1993. Muravye rero ingene imitima bimeze ko yari imeze mu mwaka w'2005 ndetse n'ingene dusa ku mibiri siko twasa. Nariko ndaraba aba bapfasoni bariko baratwingina, ndaraba ingene bambaye duhuzo twiza bashajije. Cyane yumvira nti mu mwaka w'2005 nta bantu basa neza kurya twabona, twari twarahomvaguritse none ubu turi abantu. Evariste Ndayishimiye kandi akabagereranya amatora y'igihugu n'abera mu mugambwe CNDD-FDD. Mu mwanya wa mbere umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yumvikanye ashikiriza ko amatora asa n'ayadakenewe naho abantu bobo bayaha agaciro kanini, akagereranya n'ayamabera mu mugambwe CNDD-FDD. Ivyo akabifatanya n'uburyo bwinshi bwama bukoreshwa muri ayo matora, aho yagize ati hari ico ngira mvuge muze gusigara muracinovora. Burya mu bisanzwe naragiye ndarimbura nsanga umutumba wose niwo uriko aho batorera. Je rero ivyo maze kubiraba byatumye niyumvira burya abantu bo ku mutumba ko bazinanye bose amatora dutwara amahera ngahe ko dutorera ku mitumbi wacu. Nange akarorero hari henshi hariho umugambwe urimo abanywanyi benshi, umugambwe CNDD-FDD dutunganya amatora kuva ku nzu 10 gushika mu gihugu cyose. Twobaza abarongoye umugambwe CNDD-FDD twosanga bakoresha amahera ngahe kugira ngo batore izo nzego zose. Aho nyene Evariste Ndayishimiye yabandanije kwerekana ko amatora y'igihugu atagaciro afise mu kwagereranya n'ayabera mu mashure mu gutora abarongora abandi, aho yagize ati hariho ikindi maze kubona mu ishure ko dutora abadelege
dukoresha amahera ngahe, tukarira ngo dukeneye amahera y'amatora kandi amatora abera mu mitumbi wacu. Turazinanye burya ku mutumba hari miliyoni 5 tworondera kugira ngo twigirire amatora iwacu, none ntituzi uwitoza ko ndakabahaye kugira ngo mugumye mwiyumvira. Varison Ndayishimiye kandi ngo ntabona akamaro k'amatora kuko atwara uburyo bwinshi. Mu mvugo ya politiki hinyitse, umukuru w'igihugu yerekanye ko ayo matora y'igihugu adakenewe kuko yamatwara uburyo kandi ibikoresho kandi uburyo hari ibindi vyokoreshwa ayo mafaranga nko mu gisata c'indero. Mwijwe giye bati mu minsi yeze twarasuzumye turaba ibijanye n'inyigisho n'indero mu mashure dusanga byaratitutse. Turiko turabiraba neza dusanga cagiye hari amashure y'indaro hariho akarusho mu nyigisho n'indero mu mashure, ndetse turaherutse gusuzuma turi kumwe n'abantu b'abarundi bakorera hanze, novuga ko ari ibihangange mu bijanye no gutunganya ivy'inyigisho mu mashure. Twarabiravye neza dusanga tugize amashure y'indaro vyoba ari vyiza. Yabandanije ati nabajije umukuru w'umugwi ujejwe gutegura amatora seni, hanyuma mbwira ngo amahera ategekanijwe habaye itora rimwe gusa ni miliyaridi zirenga 80. Nsanga izo miliyaridi 80 twoshobora kubaka mu ikomine yose indaro y'abanyeshure kuri lycée communale. Mugabo murumva iyo tuyajanye ku matora abera ku mutumba dukwiye kuza turiyumvira. Varison Ndayishimiye negarukirije ngaho kugira ngo abandanye yerekana ko amatora atagacira afise. Yavuze ko ivyo kwiherera mu gutora ari ibintu bisanzwe, acavuga ko hakwiye gukoreshwa ibase canke naho bagafata ibitenge vy'abakenyezi baje gutora akaba ari vyo bashira ku biti, hama amatora heze bagaca batora ivyo bitenge vyabo bakigira. Kubw'umukuru w'igihugu ngibiringo vy'umukuru w'igihugu ntibigikenewe nkuko biri muri raporo yashizwe habona ni ishiramwe rigiteka ngo mukuru w'igihugu abandanye kwerekana ko ayo matora adakenewe kuko azana ibiringo vy'umukuru w'igihugu, ivyo navyo bikaba bituma igihugu kidatera imbere. Muri iryo jambo Ndayishimiye yagize ati je ndasubije amaso inyuma ndaraba ibihugu biteye imbere kuko ubu dukorera ku mbona kazoza turaba iyo tuja. Ibihugu vyose vyateye imbere nasanze ibihugu bitirirwa birazembagira iminsi yose. Genda murabigi igihe ibihugu vyose tubona ko vyateye imbere demokrasi ntiyari bwaze hari abami. Ni murabe no muri Afrika igihugu batirirwa barahindagura inzego uko bukeye ko bwije nico muza gusanga giteye imbere. Mushake murabe haba mu karere iwacu musanga ikiriko kiratera imbere. Mushake murabe haba iburaya habe hariya muri Aziya n'ivyo bihugu bitera imbere. Gufata ayo mahera njewe ndavyikenereye. Nimwiyumvire ibitabo biri mu miliyaridi 80 ingene bingana. Nimwiyumvire mugabo aha ndakazanye kugira ngo mukinovore. Bamwe bati ese mbega hoba hari umugambi wo guhindura ibwirizwa shingiro cyangwa amategeko agenga amatora? Nkuko benshi babigaruka ko ivyo ni ibibazo n'ubundi vyibazwa. Ivyo bibazo ntivyasigara inyuma mu gihe hoba hageze kwiyumvira ibijanye n'uwo mugambi CNDD-FDD yo bifise yo gukuraho Burundi amatora n'ibiringo vy'umukuru w'igihugu, kuko Varison Ndayishimiye navyo ngasa no bigaragaje mu kunegura amakunga aho ayagiriza kwa mayivanga mu itunganyo ry'amatora n'ibwirizwa shingiro vy'ibindi bihugu. Aho akaba kandi yagarutse mu kwerekana ko ari abakoroni, imvugo imenyerewe muri CNDD-FDD mu gutyoza abanyamahanga. Kuri ico nyene mu gashavu kenshi Varison agira ati ingorane zindi dufise nuko menga amatora sa y'abarundi n'abanyamahanga, ngabanyamahanga bongaye ngo abanyamahanga bategerezwa kuyemeza. Ninde yakubwiye ko amatora y'abarundi yemezwa n'abanyamahanga? Yemezwa n'abarundi nyene. Mugabo kubera twamenyerewe umukoroni ko ntarabona abafaransa babatumira ngo meje kugira observation y'amatora kayemwe ntibarigera babatumira. Twego mengo twiteguriye amatora iwacu dutegerezwa kurindira oni yemeza. None oni yanse twebwe abarundi tuyemera ingorane nizihe? Ntiturabe rero amahanga ahubwo turabe abarundi. Hari ibihugu bitigera bija mu matora ko mbona muri oni duhurirayo kandi batigera baja mu matora. Hari ibihugu badaharura ibiringo ko nama mbona duhurira muri oni. Amatora nayo kwikukiranya kuri nayi wacu ni twebwe tuyemeza kandi iyo twemeye nta ntunga ashobora kubibeshuza. Ningene igihugu gitwagwa kandi abarundi nze ndabakebure nje murambaza nti umunyamahanga arafise uburenganzira bwo gusuzuma amategeko y'u Burundi. Igihugu cyose citorera amategeko ajanye n'ingene kibayeho ukaza wumva umunyamahanga ngo ibwizwa shingiro ry'iwanyu ari rabakiki kari ry'iwacu narabi ry'iwabo.
Varisi Ndayishimiye kandi ntiyatinye kwerekana ko senare ya Afurika y'ubuseruko ataco imaze mu gusuzugura abarundi bama bavuga ko bagiye kwitura iyo senare kandi abacamanza bayo atabubasha bafise bwo gukora ku ngingo zigenga ubutungane bw'u Burundi. Umukuru w'igihugu kandi yishura abarongoye imigambwe itavuga rumwe na CNDD-FDD naho hari inyishu yatanze. Tubanze twibutse ko muri ivyo birori imigambwe nka yose itavuga rumwe n'ubutegetsi itigeze honyoza ikirenge, aho twavuga nk'umugambwe Frodebu, CNL, CDP, Codebu, UPRONA na FDS Sangira. Abarongoye iyo migambwe bashikiriza ko batigeze bashima ukuntu amatora y'igihugu yamatunganwa, bakagaruka ku tunenge twaranze ayaheruka kuba mu kwezi kwa Ruheshi umwaka wa 2025, aho yaranzwe n'utunenge twinshi mu nyuma bagasaba ko habiganira ariko bikanka. Ikigeretse ko bakaba baherutse kandi kwandikira umukuru w'igihugu muri kuno kwezi kwandamukiza uyu mwaka wa 2026 bamusaba ko habiganira ariko naho nyene aranka kubishura. Ivyo byose rero bikaba byatumye abanyamigambwe babona ko atakamaro ko kwitabira ivyo birori kuko atagaciro bahabwa n'umugambwe uri ku butegetsi. Naho rero aba banyamigambwe batitabiriye ivyo birori Varisi Ndayishimiye ntiyabihanganiye. Yarabishimiye mu kubabwira ko bama bitwaza ko amatora yagenze nabi iminsi yose bakashikiriza ko amatora yaheze. Bakabishikiriza amatora yaheze naho nyene bikabananira gusigura. Aho nyene Varisi Ndayishimiye yamenyesheje ko abanyamigambwe ari abansi b'igihugu avuga ko boba bashaka ko igihugu kija mu kajagari. Aca avuga ko nyabona akwiye kwigwa n'igihano kizohora gihabwa abo bantu. Benshi batini mu gihe rero iyi mvugo y'umukuru w'igihugu vy'ukuri yo bigaragaza umugambi w'umugambwe CNDD-FDD wo gukuraho Burundi bijanye n'amatora n'ibiringo vy'umukuru w'igihugu ategerezwa kumara, igihugu cy'u Burundi cyo bakigiye mu kaga kadasanzwe haba mu vy'agateka kazi na muntu, intwari ibere ndetse n'intwari ibereye muri rusange. Ariyo mpamvu dutera kama ko kongera tubanura umugambwe CNDD-FDD kutubaho canke kutiyumvira gushira mu ngiro umugambi nk'uwo kuko uruhira gushira igihugu mu kaga kadasanzwe nk'uko aba barongoye amashiramwe adakiranira ivyicaro vya politike bo babisigura. Bakavuga ko umukuru w'igihugu ndetse n'abo mugambwe wiwe CNDD-FDD bagomba kwiyumvira ku neza y'abene igihugu muri rusangi. Mu yandi makuru reka tubandanize kubiriko biravugwa akajagari mu gihugu ku myidogo y'abadandaza mw'ibarabara rya Gatumba, Bujumbura, Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Ngurobegwa umukozi wa Robert ukobegwa n'imbonerakure umupolisi w'igihugu canke umusirikare w'igihugu. Ivyo ni biri mu myidogo idasanzwe mu badandaza bakoresha ibarabara rya Gatumba bakura ibidandazwa muri Kongo bavyinjiza mu Burundi. Nkuko babishikiriza bakavuga ko batigera boroherwa muri iryo barabara kuko bakiva ku rubibe rwa Gatumba na Kongo gushika hagati mu gisagara ca Bujumbura usanga ibarabara ryose ryuzuye k'abapolisi, imbonerakure n'abitwa kari abakozi y'iperereza be n'abasirikare. Umwe wese muri iyo migwi urabahagarika ukabategeka gutanga amafaranga mu gihe aba yajije kuriha amakore ya OBR asabwa n'amategeko. Mu ncamake umudandaza ashitse aho ku rubibe mu Gatumba ubwa mbere ahura n'ikamba iriko abakozi ba OBR be n'abapolisi, abo baramusuzuma baramusopama akagirwa ko ari ikori ry'ivyo afise. Igitangaje wa mudandaza yigiye imbere gato acasanga iyindi kamba iriko chef de poste Gatumba n'abapolisi biwe, abo nabo baramutoza amafaranga. Yigiye imbere kandi acasanga iyindi kamba iriko imbonerakure gusa zambaye civile, izo zivuga ko ari abakozi b'iperereza baba barungiswe n'uburongo yiperereza ku rwego rw'intara ya Bujumbura, abo nabo nyene baramutoza amafaranga. Uwo mudandaza niyoroherwa kuko yigiye imbere gato kandi aca yongera akahasanga iyindi kamba iriko abasirikare be n'abambaye civile, abo nabo bamwaka amafaranga. Ikibabaje kandi nuko hari n'abadandaza bamwe basahugwa ivyabo kuko nk'izo mbonerakure hari igihe zivuga ko hari ivyo zifashe zikavuga ko zibitwaye aho zikorera, ariko nyamudandaza ntaheza ngo amenye ko aho ari buje kubariza kuko baba bambaye civile. Aho abo badandaza amajambo yabo bagira bati: nitworohewe turarijwe muri rino barabara, turashika ku mupaka bakadusuzuma tukariha amakori muri OBR y'ibidandazwa tuba dufise, ariko imbere gato ucutangura guhura n'ayandi makamba y'urutavanako, ariko abandi baduhagarika batwaka amafaranga utayatanze ntuvaho. None ko tuba twarishe OBR igipolisi cyadusuzumye dusubira guhagarikwa kubera iki? Muri rusange abanyagihugu babadandaza basaba inzego zibijejwe gufasha kugira ako kajagari muri iryo barabara gahagarikwe kugira bakora akazi kabo borohewe nk'uko babitangarije ishiramwe King Umurundi Freedom, cyane ritangaza byinshi cyane ku bijanye n'amakuru ndetse nibiba bigezwe ko babiriko biravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi.
ni mu gihe hari andi makuru menshi ariko aravugwa hirya no hino mu gihugu, ahubwo babandanya kuba bwinshi mu mpunzi z'abarundi ziri mu ikambi ya Nduta. Mu minsi iheze kuva isaha 4 mu gihugu ca Tanzania z'agatondo hashize abapolisi benshi bugarije aho impunzi zegeranirijwe. Ivyo biruko mu gihe kandi mu ijoro ry'imbere yaho gato yo kwigenekereza 21 ndamukiza uyu mwaka wa 2026 hari impunzi nyinshi zigizwe n'abagabo n'imisore zafashwe zitwagwa bunyurujwe. Abo tumaze kumenya amazina yabo muri abo bafashwe bashika 24 harimwo Ndagijimana Ronje, Shema Moyize, Ndayikengurukiye Fideli, Yamuremye Dani, Maximilien, Pio Aberi, Bonge Nibigira Severe, Ntakaburimvo Aniseti, James Wasafi, Emmanuel, Claude, Michel, Suleiman, Hadra, Arnaud, Swingi, Marcelo, Ezekieli ndetse na Ineza Maxime. Gushika ubu izo mpunzi zose ntawuzi iyo zatwawe canke ko zimerewe, ari navyo bituma izo mpunzi zibandanya gutera kamo ko gutabaza muri rusangi. Benshi bakavuga ko nubundi ku ijoro rya 21 ndamukiza uyu mwaka wa 2026 impunzi zitari nke zafashwe mu ikambi ya Nduta. Abafashwe bose bakaba baratwawe n'imodoka z'igisirikare ntawuzi iyo bajanye, ubwo rero bukabandanya kuba bwinshi mu mpunzi zisigaye haba ku mutekano wazo ndetse no kuri bagenzi babo batwawe bunyuruzwe. Ngo rero amakuru yaragezwe ko muri kano kanya n'ibindi byinshi turiko turarondera ndetse turiko turatohoza mu mwanya uri imbere zose nimuze gucikanwa. Gusa ufite subscribe canke sabone ne butarafyenda kugira ngo tucikanwa nadushikiriza usangiza no makuru bagenzi aho bari kugira ngo nabo baje baraba mu bambere bashikirwa nabiriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu c'u Burundi yoba muri politike agati akazi na muntu imigenderanire n'ane makungu ndetse n'ibindi byinshi biriko biravugwa bigezwe ko ijya nino mu gihugu. No Muhoza TV rero Imana iba hezagire mu bikorwa vyanyu vya misi yose muriko murakora.